Икӗ хут Олимп чемпионкине, 28 тӗнче рекордне ҫӗнетнӗ Елена Исенбаевӑна, ҫӳллӗшне сикес енӗпе Олимп чемпионӗсене Иван Уховпа Андрей Сильнова, чӑрмавсем урлӑ чупас енӗпе тӗнче чемпионне Сергей Шубенкова тата Раҫҫейри ытти паллӑ спортсменсене ҫак кунсенче Шупашкарта курма пулать. Кунта паян ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланчӗ. Атлетсене халӗ ҫӑмӑлах мар. Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн тӗнче ассоциацийӗ хӑш-пӗр спортсмена допингпа усӑ курнӑ тесе ҫирӗплетнӗрен Раҫҫей командине тӗнче ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнма чарнӑ. Халӗ вӗсем Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитечӗн йышӑнӑвне кӗтеҫҫӗ. Ахӑртнех вӑл та пирӗн командӑна хирӗҫле пулӗ. Спортсменсемшӗн ку кӗтменлӗх мар пулин те юлашки самантченех мӗнпур командӑна, вӑл шутра айӑпсӑр спортсменсене те, явап тыттарасса шутламан. Елена Исенбаева акӑ ку Олимпиадӑра спорт карьерине вӗҫлесшӗн пулнӑ. Апла пулин те ҫӗршыв чемпионатӗнче ытти чухнехи пекех пысӑк хавхаланупа тупӑшма палӑртаҫҫӗ спортсменсем. Аса илтеретӗп, ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ юлашки сакӑр ҫул хушшинче пирӗн патра пиллӗкмӗш хут иртет. Пурӗ Шупашкара 60 регионтан сакӑр ҫӗре яхӑн атлет килсе ҫитнӗ. Паян ӑмӑртусем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ыран медальсен вунӑ ытла комплектне выляттарӗҫ. Виҫӗ ҫухрӑмлӑ, 400 тата 800 метрлӑ дистанцисен финалисчӗсем паллӑ пулӗҫ, дискпа йӗтре ывӑтӗҫ. Пурӗ тӑватӑ кунра медальсен 42 комплектне выляттарӗҫ. Тупӑшусене Олимпийский стадионта курма пулать. Ӑмӑртусене 100 ытла журналист ҫутатать, вӑл шутра ҫӗршыв шайӗнчи телеканалсенче ӗҫлекенсем те.